Breiðablik sló Shamrock Rovers út í forkeppni meistaradeildarinnar á þriðjudag og mætir Danmörkumeisturum FCK í næstu viku, en þess á milli þarf að sinna heimavígstöðunum. Blikar virðast líka í nokkuð góðu flæði og sýndu það í fyrri hálfleik gegn IBVF í gærkvöldi. Danir Muminović skoraði fyrsta mark Breiðabliks á 20. mínútu með skalla eftir horn. Stundarfjórðungi síðar komst Breiðablik í 2-0 og nú var það hinn miðvörðinn, Viktor Örn Margeirsson, sem skoraði. Viktor Karl Einarsson átti sendinguna. Breiðablik hafði ekki lokið sér af í fyrri hálfleik og Clement Olsen skoraði þriðja mark þeirra rúmri mínútu fyrir leikhlé eftir sendingu Jasonar Daða Svanþórssonar. 3-0 stóð í hlé og Blikar tóku fótinn af bensíngjöfinni í seinni hálfleik. IBVF minnkaði muninn á 50. mínútu með marki Hermanns Þórs Ragnarssonar en fleiri urðu mörkin ekki. 3-1. Thank you.